Her öksürmeyi tüy yumağıyla karıştırmayalım. Astım belirtisi ve tüy yumağı belirtisi çok karıştırılan bir olay. Eylül ara ara tüy yumağı kusar gibi öğürmeye başladı. Biz ilk başta tüy yumağı çıkaracak sandık ve malt aldık. Malt verdik ancak geçmedi. Daha sonra veterinere götürdüğümüzde anladık ki astım belirtisi ve tüy yumağı belirtisi çok karıştırılan bir olaymış. Eğer kediniz öksürüyorsa ve öksürürken kendini boynunu biraz daha öne doğru uzatıp kısıyorsa bu astım belirtisi olabilir. Şu an biz Eylül'ü götürdüğümüzde üst solunum enfeksiyonu rastlandı ve şu an antibiyotik tedavisine başladık. Tüy yumağı zannedip götürmeseydik daha ciddi problemlere yol açabilirdi. O yüzden lütfen bu ikisi arasındaki farka dikkat edelim. Her öksürmeyi tüy yumağıyla karıştırmayalım.